internetowa telewizja Podkarpacie. Pokazujemy rzeczywistość. Witam. Z niewiadomych przyczyn nasz scenarzysta zatrudniony do napisania tej sztuki zniknął po imprezie w Dąbrówce ze swoją zaliczką za scenariusz. Przepraszamy za banalne rymy i ich częściowy brak, gdyż tekst został napisany amatorską ręką. Dwa gangi jednako bogate i sławne w Jasielskim Grodzie po nocach hulały. Dresiarze i skejci nienawiścią silni, dzieje miłości śmiercią naznaczonej zaraz ujrzycie. Czy mnie wzrok nie okłamuje? Coś w kieszeni ci wibruje. Ach, jak ja się dobrze czuję, gdy komura mi wibruje. Lepiej odbierz, bo coś czuję, wibrowanie źle zwiastuje. Może ktoś podstępnie knuje, kogoś zabić ktoś próbuje. Może giełda bestę czuje, a ja hajsu potrzebuję. Człowieku, nie bądź takim materialistą, trzeba się wyluzować. Sorry, że ci ciągle truję, lecz czy rymów ci brakuje? Ach, ja rymy ciągle czuję, a komura wciąż wibruje. SMS-a odczytuję. Wy debile, czemu ciągle się kłócicie? Weźcie swoich ludzi lepiej, bo znów pobiły się rody. Strój powodem jest niezgody, lecz jest pomysł w mojej głowie. Karę śmierci ustanowię. Od księciunia! Mózg księciunia nie pracuje, wymów z uje już nie czuje. Zaraz się tu zbulwersuje, przestań już rymować z uje. Moi ludzie zastrajkują, pobić dresa potrzebują. Oj, który nudzi ludzi, bo jest nudny. Jak seks, seks, seks. Każdy tekst ma jak ust. Warto to przetrwać, każdy to wie. Bo w sercu masz, bo czasami jest źle. Bo czarna liczba. Witaj, szanowny sąsiedzie, piękny Julii z Gredzie. Mam do ciebie sprawę. Ta piękna istotka, córka twoja słodka, zakręciła w mej głowie. Bez niej w życiu nic nie zrobię. Słuchaj, koleś, za kogo ty się właściwie masz? Ogmundie, ale gafa, pozwól, że ci się przedstawię, jestem Paryk. Ach, to zmienia postać rzeczy. Twojej sławie nikt nie przeczy. Więc jeśli moja córka młoda zechce cię, ja powiem zgoda. Kiedy mógłbym bliżej poznać ją? Czy otwarty dla mnie jest wrażdą? Och, masz lesiarski ród, robi bardzo za czuł. Będzie panien wrót. Więc jeśli moja córka nie zechce cię, o panie, będziesz miał na zawołanie mnóstwo innych panien. Ogmundie, więc nie męczę cię i zmywam się. Bliżej słońca, w imię ojca, syna, 90% katolików. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na niebo. Ogmundie, co takie piękne dziewczę robi na przyjęciu samo? Które dziewczę? Ach, ty, piękna blacharo, pozwól, że ci się oświadczę. Ach, łaskawy panie, czy nie wiecie? Przy pierwszym spotkaniu nie oświadcza się kobiecie. Kobiecie? Ach, tak. Ach, takie piękne dziewczę odrzuca mnie. Lecz jeszcze wrócę, by ponownie oświadczyć się. Paryż odchodzi. Ty debilu, to są dydaskalia, tekst poboczny, miałeś tego nie mówić. Kolędy cię zagrzewa, laki z tym nie będą ziewać. Już nie musisz ich rozgrzewać. Nie ma zmiłu, nie ma trzeba. Krok do tyłu i dwa w przód, ale cukwali na miód. Esta sam, esta w świerie, esta krok, esta w ród. Ej, foko, wpadłaś mi w oko. Rozglądasz się w koło, minę masz wesołą, grzywkę spuszczoną na bok, nogę za nogą stawiasz jak modelka, wyczułaś, że na ciebie zerkam. Podchodzisz tak blisko, że czuję twój zapach, działa na mnie jak drink z dodatkiem afrodyzjaka.
Kici, kici, kotku, jak ci na imię? Julia. Chodź, stań tu przy mnie. Chcę zobaczyć, co mówią twe oczy. Tajemnicze jak piaski pustyni, jak oceany niebieskie. Gdy patrzę na ciebie, czuję szczęście. Gdy patrzę na ciebie, mówię wierszem. Ten rym gra me serce. Wśród fok jesteś mercem. Oh my god, jaki freestyle. Chodź na deka, będzie fajnie. Ale ja jestem dziewicą i tu mówię szczerze. A jak ci na imię, mój cudny raperze? Pojawiam się i znikam, i znikam, i znikam. O imię mnie nie pytaj, nie pytaj, nie pytaj. Czy ja wiem? Będzie dobrze, dzieciak. Elo, do góry głowa. Będzie dobrze, dzieciak. Uwierz to, a tak będzie. I tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że mamy ją. Nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Choć pokażę ci, czym moja miłość jest. Na ciebie zabiję się. Julka! Gdzieś ty była? Jeździłam na desce. Przecież lud dresów nie jeździ na desce. Jaka zmieniona, moje dziecko, jesteś. Nic się nie zmieniło. Ten sam krajobraz za oknem, ten sam wiatr wieje, te same drzewa mokną. Mówisz wierszem, z kim byłaś? Pojawia się i znika, znika i znika. Och, tyś była z Romeem. Całkiem fajne zioło od niego. Jak mogłaś? Przecież on jest ze zwaśnionego skejtu w rodu. Nie ma wstępu do naszego grodu. Ale ja go kocham nad życie. Ubiór to tylko okrycie. Najważniejsze sobą bycie. Och, Marto, pomóż biednej Julii połączyć się z nim małżeńskim węzłem. Przebóg, czyżby mnie poznała? Miłość wszelkie kruszy mury, lecz ostrzegam z góry, skejci z dresami walczą z grubej rury. Cenił pomoc twoją, Marto. Z tobą się uprzyjaźnić warto. Och, idę na balkon. Julka, Romeo mnie woła. Julka. Jaka ja dzisiaj jestem wesoła. Siema młoda, tak sobie myślałem. Chodź się hajpniemy, będą jaje jak się starzy dowiedzą. Och, mości rycerzy, toż pierwsze to nasze spotkanie. Powinno być chwilą wzniosłą. Może coś zaśpiewasz? Jakiś poemat, nie. Sonecik, wraszkę, cokolwiek. Jakoś nie mam tenu. Ależ Romeo! No dobra, wierszyk, może być. Stoję nad kałużą, a ta kałuża jest taka duża, bo przed chwilą była burza. A gdy niebo się zachmurza, to pada deszcz i stąd ta kałuża. Pięknie, jakiś ty liryczny, romantyczny, sympatyczny. Wzruszyłam się. Nie łam się, lala, przełam się. Muszę pogadać z tą starą larwą, co cię niańczy. Kopsnij się po nią. Możesz trochę dzisiaj siebie, tyle do powiedzenia na ten temat. Mam tu, masz to spojrzenie, a ja znam tu. Ruszaj, mała cię tu, nie przestawaj, mała cię ruszaj. Czegoż chcesz od nas, o panie? Nieszczęście ściąga rzek na zawołanie. Lecz z tego, co słyszałam, miłość cię przygnała. Och, żeby tylko się nie domyślił. Co robić? Och, mdleję! O, zemdlała! Nie mam siły jej trzymać. Och, jakiś ty silny, mój panie. Będę pamiętać te twarde męskie ramię. Słuchaj, kotuś, chcę się hajtnąć z Julką. Kopsnij się jutro do Laurentego. Obliczymy koszty ślubu. Wielka twa miłość dla tej panny. Czy ty tam będziesz? Czy się spotkamy? Ja będę palił jointy i jeździł na desce. Ach, dobrze. Szkoda. Naprawdę z wielką radością przyjdę ustalić koszty ślubu. Żeby się tylko nie zmienił w pogrzeb. Romeo kocha Julię, a ona jego. Miłość ich jest wielka, a ja? Tchórz, czas z tym skończyć. Jutro w kościele. O, dres, dres.
Chodził w dresie, żeby się nie znaleźć w lesie. Adresy śmierdzą. A ty co, gacie narobiłeś? Krok ci wisi w kolanach, chodzisz upalony od wieczora do rana i co? Myślisz, że jakaś laska jest tak najarana, że pomyśli, że coś go wypełnia? Czyż to sama bawełna? Co? Jak śmiesz? Chodzę w dresie, bo dresy są silne jak wieźmie się. Mam trzy paski, lecą na to wszystkie laski. Boże się srebrnym Lexusem, o świetności swej mówić nie muszę. Każdy w mieście zna te balta, który zmienia laski jak dobre auta. Więc nie zadzieraj z dresu wrota, bo wywieziemy cię samochodem. Dla nas jesteś nikim, cienkim zawodnikiem, zapatrzonym w siebie malutkim skejcikiem. Spuści portkiem, który krok okrywa workiem. Jesteś dnem rozpaczy, dres ci tego nie wybaczy. Otrząśnij się, bądź sobą. Co on gada? Czy on mnie obraża? Coś takiego wśród dresu się nie zdarza. Ej! A, spalaj, kleszczu! Ej! Oto moi ludzie, tak samo jak ty i twoi ludzie. Mamy plany i marzenia duże. Do celu idąc, pokonamy dresów. Cham! Zgniót mojego e-papierosa! Teraz za to zginie! Bang! Bang! Nawienia pola, spaliciela, kontraktora. Siema Marta. W ślub jutro o 15:00. Przekaż Julii, żeby się odstawiła i przyszła. Ach, przyjdę. Niech się dzieje, co chce, to koniec. Jest. Słyszysz? Fajne sobotki kupiłem? Zamszowe? Nie, za swoje. Scena 8. Zebraliśmy się tu, aby połączyć tych dwoje świętym węzłem małżeńskim. Sorry, dzieciaki, że nie ma tu miejsca na freestyle, ale ta scena wymaga ode mnie powagi. Mam nadzieję, że to Julia zostanie skejtem, a Romeo nie sproponuje świętych spodni z kroczem w kolanach. Tak właśnie się stanie. Trzymaj się nieszczęsnej istoto! Chcesz tak wielką miłość wdeptać w błoto? Miłość rządzi się swoimi prawami. Julia mnie nie chce, więc krew teraz kościół splami. Co? Ależ Marto, wszak ty jesteś kobietą. Ściemniać dłużej nie mam siły. Feministki mnie zmusiły. Niańka, facet nie uchodzi. Skalpel musi być w robocie. By uniknąć losu tego noszę kieckę. Na całego. Czyż nie lepiej zamiast wciekać się charytatywnie podzielić przez nocy i dnie? Skejtów i dresów zjednoczyć? Yes! Yes, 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 yes. Nie, nie, nie. No nie. Stary, wiem, wiem, to okropne. No ale taka tragedia, taka masakra, biały dzień. No, tyle brakowało, a tragedia by się stała. Jasna, to po co mnie to obchodzi? Telewizor się zepsuł, ja tu mecze oglądam. Do tego Charlie znowu strzelili samobuja. Nie przejmuj się, promocja jest w Mediamarkcie. Jak się tam wpuszczą. Czarny trener wymienili, będzie dobrze. Ty, słuchaj, ty mi pisze, że chcą sprzedać szpital. Kto będzie leczył mu rozwalony łeb i zepsuwać sterydy? Napiszę do uwagi. Oskarżę się staroście. Tak, uważaj, bo pomoże. Ale jest sposób. Gdy Romeowi i Julii urodzi się dziecko... Też oglądałeś ten odcinek Dlaczego ja? O, horror, horror, horror. Co widzą moje oczy? Górą skejty, dołem dresy. Odwrotnie też. Co ma znaczyć ta nagła zmiana, moja córko? Kim jesteś, ziom? Jestem Marcin. Zrobiłem coming out. Celebrytą wolno to mnie też.
Co ma znaczyć ta nagła zgoda? Wszak u Szekspira wszyscy są dead. Tylko zjednoczeni zwyciężymy, jak powiedział wielki wódz Indian Tecumseh. A poza tym ktoś musi leczyć twoje wahania testosteronu. A, jeszcze jedno. Druh nasz jedyny zachorzał. Pomoc potrzebna, nie kłótnie. Mam dres. Kiedyś w Bresa biegał Pele i Zaskie pokonacze eliminują trudno tylko z koły. Tak, co? Jest to dla każdego inne piwo. Przemyśl to, choć system ciągle.